Bratri Slavjani, da vidime kto ide na katori pol. Moj na jug. Vi polski na sjever. Dobrze. Vi ruski na vostok. Благодарим. Vi česki na zapad. Perfektni. A mi? Je možem igradam? Tamo kada je nikto žene hačec. Jug. Smuć polj. Na grabu su še Hrvati ba pravo. Časti, morat ćete rabotat po onom kržu na onolikoj vrućini. Kakova krasota. Hotel 7 let, sami svoji na svome. Ostani!